Malam tuan-tuan dan puan-puan. Pernahkah tuan-tuan dan puan-puan mendengar cerita Yesus marah? Marah bukan sedikit marah, marah banget tuan-tuan dan puan-puan. Ini cerita dalam kitab Injil Barnabas, cerita paragraf dalam bahasa Indonesia ini apa tuan? Kalau perangkap, itulah perangkap 70. Paragraf dalam bahasa Indonesia perangkap. Jadi perangkap 70. Jadi saya buka saja kitab, saya jumpa perangkap 70. Ada satu cerita Yesus marah banget, betul-betul marah tuan-tuan. Mula-mula dia mau dengar cerita dalam satu daerah di pinggiran. Jadi dia tanya sahabat-sahabat dia yang 12 itu, dia tanya, apa yang kamu dengar berita di sini? Ada yang jawab bahwa kamu adalah Elijah ini seorang nabi lah yang sebelum Yesus, nama dia Elijah. Jadi sahabat dia yang 12 orang itu kata, kamu Elijah. Ada yang kata kamu Jeremiah, dan ada yang kata kamu adalah satunya daripada nabi. Jadi itu memang dia tidak marah. Itu ada yang membuat dia marah. Tapi bila Peter berkata, ini Peter yang cakap, kamu adalah anak Tuhan, itu buat dia marah tuan-tuan dan puan. Dia marah sampai dia kata, pergi kamu dari sini. Peter ini salah seorang daripada 12 orang, dipanggil rasul, 12 orang disiple. Dia kata, pergi kau dari sini. Tengok lagi apa yang dia kata. Yesus marah, dan kemarahan dia membuat dia berkata, pergi kamu dari sini pada Peter, jauh-jauh dari saya. Engkau adalah hantu setan. Engkau membuat aku marah. Kau menghina aku. Itulah kata Yesus. Pergi kau di sini, jauh-jauh dari aku. Kau adalah hantu setan. Kau membuat menghina aku. Itulah yang dikatakan Yesus bila dia marah pada Peter. Dan dia sambung lagi marah dia
Dia ada 12 orang disiplin dia, yang lain-lain pun dia marah. Kalau kamu percaya yang aku anak Tuhan, aku akan sumpah kepada siapa yang percaya ini. Itulah dia kata. Jadi saat itu Peter hampir-hampir pingsan, teman-teman. Bila Yesus marah begitu kuat banget, Peter hampir pingsan. Dan dia kata, jangan sekali-kali kau kata begitu lagi, Peter, sebab Tuhan akan menghukum kau. Orang kafir, orang tidak percaya. Itulah yang dikatakan Yesus. Lalu dia sambung lagi marah dia. Kamu tahu kan, manusia ini asal daripada tanah. Takkan kamu kata Tuhan ini ada kesamaan dengan tanah, dengan manusia. Siapa yang berkata begitu? Yesus, anak Tuhan, adalah tertipu oleh setan. Pas itu Yesus berdoa agar Tuhan mengampunkan Peter. Masa itu Peter menangis-nangis, tuan-tuan dan perempuan. Bila selesai saja Yesus berdoa, yang 11 orang lain itu berkata, amin, puhunkan. Oh Tuhan. Lepas itu orang pun berangkat dari situ, sebab Yesus tidak ingin mengingatkan perkara-perkara yang mereka kata itu. Dia tidak ingin tempat itu, dia lari dari tempat itu jauh-jauh. Begitulah kemarahan Yesus. Mana kedudukan kamu yang kamu sembah Yesus sebagai anak Tuhan? Tentu dia sumpah kamu. Bukan dia sayang kamu sembah dia. Dia sumpah kamu, tuan-tuan dan perempuan. Dan dia menghukum kamu tidak percaya. Kamu tidak percaya akan ajaran dia. Tentunya kamu akan dihumban ke neraka. Itulah dia, tuan-tuan. Sekali-kali jangan kamu katakan Yesus itu anak Tuhan. Yesus marah, tuan-tuan. Dia sumpah. Bukan dia sayang pada kamu. Kamu kata kamu sayang pada Yesus.
dan kamu sembah dia, pui tuan-tuan, pui. Tidak tuan-tuan, dia marah, dia benci, disuruh lari dari jauh-jauh. Pikirkanlah tuan-tuan, yang sebenarnya adalah tipuan dari setan. Itulah yang dia kata, setan menipu manusia supaya menyembah Yesus, sebab setan akan dimasukkan dalam neraka. Jadi dia tarik manusia ini ramai-ramai masuk neraka sama dia. Ini termasuklah Nabi Paulus yang mengajar manusia supaya menyembah Yesus untuk mendapat salvation atau selamat. Sebenarnya bukan selamat, kena sumpah, bukan selamat. Yesus sumpah pula tuan-tuan dan puan-puan. Jadi pikirkanlah tuan-tuan, cerita ini tidak ada dalam canonical Bible kamu. Itu bukan kitab suci tuan-tuan. Tapi dalam kitab ini ada cerita begini tuan-tuan. Kerana cerita-cerita ini mengajar, membimbing kamu ke jalan yang betul. Jangan sampai kamu tercicir masuk dalam neraka tuan-tuan. Jadi berusahalah untuk mencari kebenaran. Jangan sampai menyesal nanti, tidak berguna. Sebab sebelum masa dipanggil judgment ini bicara di hari kiamat, kamu manusia ini dikumpul dalam satu padang yang luas. Semua manusia berkumpul dalam keadaan bertelanjang. Situlah kita akan melihat kehadiran Tuhan. Kehadiran Tuhan dan manusia, berbilion manusia terkumpul dalam satu padang. Disitulah kamu melihat kekuasaan Tuhan yang satu. Jadi siapa yang dalam keadaan agama yang betul, memanglah dia suka hati tuan-tuan. Dia happy yang akhirnya dia dalam agama yang betul. Apa yang dibuat dalam dunia dia buat yang betul. Jadi dia happy, muka mereka bercahaya-cahaya, gembira tuan-tuan. Tapi apa pula dengan orang yang membuat kesalahan dalam dunia, menyembah itu, menyembah ini, habislah melihat Tuhan yang satu yang berkuasa. Yang disembah itu tidak menolong apa-apa, bankrupt tuan-tuan, kosong, tidak membawa hasil. Yang membawa hasil ialah menyembah Tuhan yang benar, yang satu. Bagaimana yang diajar oleh Yesus, itulah yang benar. Di mana yang diajar oleh Nabi Muhammad, itulah ajaran yang benar. Siapa mengikut Nabi, maka dalam masa
pertemuan manusia berjuta berbilion-bilion dalam satu padang berkumpul dalam keadaan telanjang. Telanjang tuan-tuan, tidak ada baju. Orang pun tanya, bertelanjang? Iya tuan-tuan. Masa itu kita tidak ingat apa-apa lagi. Kita hanya pikir, aku buat bagus, alhamdulillah, aku selamat, mudah-mudahan. Tapi siapa yang buat salah, dalam keadaan membuat salah, menyembah yang salah, mana dapat gembira masa itu? Dia takut, dia tahu apa kesudahan yang akan berlaku. Betul-betul tuan-tuan. Jadi janganlah dalam dunia ini kita rasa egois. Kita punya apa ini? Kepercayaan egois, tapi tidak pikir mana yang benar. Masih sembah manusia. Sembah manusia itu macam menyembah berhala, tuan-tuan. Tidaklah kamu tahu menyembah manusia, mengatakan manusia itu Tuhan, adalah menyembah berhala, tuan-tuan. Bukan Tuhan yang sebenar. Jadi berpikirlah apa yang saya katakan tadi, kan kemarahan Yesus. Pasal apa dia marah? Tentu dia tahu, tuan-tuan, dia nabi, dia menerima wahyu dari Tuhan. Tentu dia tahu memang dia punya kerja. Dia mengajar pada manusia daripada apa yang diwahyukan pada Tuhan yang sebenar. Apa pula kita ikut orang lain? Kita ikut Yesus. Ini kitab dia. Ini kitab suci Yesus. Kalau kita ikut Yesus, kita baca betul-betul apa isi dalam kitab ini. Jangan malas. Jangan baca itu Chronicle Bible yang tidak suci itu. Dia tidak ada cerita pasal neraka. Dia takut cerita pasal neraka. Ini cerita pasal neraka banyak dalam ini, membuat kita takut, berhati-hati. Tentulah kalau yang salah itu disebut dia akan masuk neraka. Tapi kalau bukan kitab suci, dia tidak sebut itu. Buat salah, dia tidak sebut pasal neraka. Dia mau kita lupakan neraka. Itulah bukan kitab suci. Ya kan? Iya, ini betul, tuan-tuan. Jadi berhati-hatilah dalam dunia ini, sebab peluang itu hanya sekali. Kalau lepas peluang itu, habis, musnah, dibakar, tuan-tuan, dibakar dengan api yang menjulang-julang, yang mana api itu dihidupkan oleh badan manusia dan batu-batu yang menyala-nyala, dan badan manusia yang menyala-nyala membakar satu sama lain. Okelah tuan-tuan, sekian saja. Terima kasih.